So guys, as you can see, we are in the car. ਹਾਂਜੀ ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਆ ਜੀ, ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੇ ਆ ਆਪਾਂ? ਚਲੋ to IKEA. ਹਾਂਜੀ, ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਆ ਜੀ IKEA ਦੇ ਸਟੋਰ ਕਿਉਂਕਿ ਡੀਨਾ starting her new job. So she got her new laptop and monitor and stuff for work, but now we need a desk and a chair. So ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਆ ਜੀ desk and chair ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ IKEA. So come along with us. ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣਾ ਡੀਨਾ ਦਾ ਡੈਸਕ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਘਰੇ ਲਿਜਾ ਕੇ Watch yourself. ਬਸ Sadaji so strong. Strong Sadaji. So guys, we just bought a desk for Dina. We didn't pay for it yet, so we decided to come have a look in the Sale section. Yeah, sale section where people return the item. Hanji. So ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮਿਲ ਗਿਆ. We found a one similar, very exact same one. ਹਾਂਜੀ, for a cheaper price. So now we're gonna get this one. Hanji. This one is 119, which is same. It's just the other one is in the box, right? Yeah. So ਏਦਾਂ ਹੈ. Perfect. All working perfectly too. Right? Nothing wrong. How much money we saved? $60. $40. It's 120. That's 170 plus tax. Oh. My math. So guys, ਆਹ ਡੈਸਕ ਹੈ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਆ ਲੈਣਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਿਊ ਹੀ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਯਾ ਕੋਈ ਵਾਪਸ ਕਰ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਨਾ ਲੈ ਕੇ. Perfect. So that's a good idea. We're always looking for a deal. ਤੇ Who ਆਪਾਂ else? ਅਸੈਂਬਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ. And done. Yeah. Save our time. Hanji. Yes.